日本で仕事するチャンスを与えられました。このチャンスを大切にします。藤本ディレクター、ジーナ社長、アリサ社長、サクラ日本語学校、どうも。Sir, sige, salamat sa magandang message mo. Sir, sige, siya yung pinakamagaling sa klase. So, sa magagawa sa kanila. So, hi next. So, we make it on 3S Mykel. Nisan, konnichiwa. Konnichiwa. Maju, kamisama ni. Iroiro na koto o kansha shite oremasu.たくさん恵みをくださり、本当に感謝したいです。この日にはきっと本当に嬉しいです。やっと4ヶ月の勉強が終わりました。藤本ディレクター、ジーナ社長、アリサ社長、本当に感謝したいです。この素晴らしい機会を与えてくださり、一切でも無駄にしずに大切にします。本当に心からどうもありがとうございました。私の先生は、エルソン先生、ヘイディ先生、マリア先生、EY先生、いろいろなことを習いました。先生のおかげで、だんだんに日本語がよく分かるようになって、勉強が面白くなりました。本当にどうもありがとうございました。皆さん、どうもありがとうございました。una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Diyos.Na binigyan nila kami ng opportunity, kaming lahat ng mga classmates ko. And then sa family ko, maraming salamat po sa inyo sa pagtulong sa akin, sa understanding sa nanay, tatay ko, sa ate ko na sumusuporta sa akin, tsaka kuya kong nasa Japan na sumusuporta rin sa pag-aaral ko. Maraming salamat sa inyo.And sa anak ko na may iwan, Mykel, grade 3 ka na, grade 6 ka na pag-uwi ko. Ayusin mo pag-aaral mo, ha, anak. Sana i-re-report ng lolo mo lagi sa akin yung grade mo, ha. salamat dun sa mga kasama ko na naging tropa, kapatid. Maraming salamat sa inyo. And then sa mga...Susunod sa amin, kayong mga kuhay, na mahirap talaga ang Nihongo. Lahat naman talaga nahihirapan. Kasi hindi naman natin yan talaga lingwahe. Sa apat na buwan, sobrang hirap yung ma-catch up. So, talagang gambati ko dasay na lang. Minasan, domo arigato gozaimashita. Salamat, please, Mykel. Next, we're going to Istubes.